Sa pagsukat kang sangka tuig, matapos ma-demolish ang mga balay sa Barangay Imba, Caluya, nagbalik ang Co-op Patrol para usisaun ang kahimtangan kang mga residente. Sa pagbalik natun sa lugar, makita natun sa gihapon ang marka kang demolisyon. Duro run ang mga kakahuyan ang nagturubo, kag halos wara run ti nagaistar sa lugar nga kon sa diin sakup kang lupa kang pamilya Javier. Ang kapin 300 ka mga residente nagaokupar kang mga ginpatindug nga bunkhouse ka munisipyo nga napahamtang sa kilid baybayun. Atun ginkamusta ang andang kahimtangan matapos ang sangka tuig. Tanum man lang ang tambalangi. Tanum man gihapon. Apektado kamo to kang pag-demolish? Oo, di. Naduro run karang balay. Tulya pang pangabuhi. Di, agwanta lang gid, agwanta lang gid eh. Pangatlo ka bulan bago kami ka, ano, asikaso among mga pangabuhian nga didi sa dagat. Di ba magbagyo, abi, kamusta? Eh, di, agwanta kami dan eh, di sa baybay nga, kwan. Pero ayos run da. Ayos ra. Basta among pangabuhian, indi lang madura kanamun. Kaso kamo nga palihon kamo dyan sa kilid baybayan? Ay, kung pwede lang gani, sir, indi kami pwede nga maghalin digi, tungud among pangabuhian digi, ay diin kami mayan, ay kung daraun kami sa Maray, paiwan kami. Ay digi among pangabuhian sa binitang baybay. Andan, buligan kami ray mayor, eh, nga indi kami makahalin digi, agud nga among pangabuhian, ay digi man lang sa binitang baybay. Ti amo man lang dya ang amon ginakuanan tana dya, sir, sa kuan, dagat. Dya, tambalang lang amon ginakuan, pangabuhi. Pagkaun, dyan man kami gabuul. Di. Ti kung wara kami ginkuan, daw nagasinso man kami gawa, eh. Ti amo gani dya, eh, nga dapat kami buligan man dya sa amon sitwasyon nga amo man dya. Ay, amo man lang amon ginapangita dya, ginabulan kang pagkaun, ginapaeskwela sa mga bata. Ang akon bala to, kung halimbawa pahalinon kami gid man dya, basta taw-an lang kami relocation area bala nga butangan ra kang maayo namon nga balayan ruman. Anda ginapalab-ot sa local government unit kang Caluya ang problema nga ginapas-an nanda sa tulad. Nagapangayo sanda bulig kang andang parangabuy-an nga pagtanum kang tambalang ukon seaweeds nga indi daad pagduraon kananda. Para sa Co-op Patrol, Peter Saldivar.